Bonjour. Aujourd'hui, parlons de la météo. En France, parler du temps qu'il fait permet souvent d'engager une conversation. En parlant de la météo, on a peu de chances d'être en désaccord. Quel temps fait-il? Il fait quel temps? T'as vu le temps qu'il fait? Voici des questions très récurrentes et on utilise pour cela le verbe faire. Pour répondre à la question « Quel temps fait-il ?», on utilisera « il fait » suivi d'un adjectif. Par exemple, « il fait beau » ou « il fait moche »,« il fait mauvais »,« il fait nuageux »,« il fait gris » ou « il fait venteux ». Il existe aussi des verbes pour parler du temps, comme le verbe « pleuvoir », le verbe « neiger » et le verbe grêler. Ce sont des verbes qui se conjuguent uniquement avec il. Il pleut, il neige ou il grêle. Aussi, il existe l'expression il y a suivi du nom. Par exemple, aujourd'hui, il y a du brouillard ou il y a de l'orage, il y a du soleil. Pour savoir utiliser correctement l'expression il y a suivi du nom, il faut savoir quelle préposition utiliser. Pour cela, voici une règle simple. Si il y a est suivi d'un nom masculin, j'utiliserai du. Par exemple, il y a du soleil, puisque le soleil est un nom masculin et que de le n'existe pas. Il y a suivi d'un nom féminin, j'utiliserai de la. Par exemple, il y a de la neige. Si il y a est suivi d'un nom commençant par une voyelle, j'utiliserai de L'. Par exemple, il y a de l'orage. Enfin, si il y a est suivi d'un nom pluriel, j'utiliserai des. Par exemple, il y a des éclaircies. Maintenant, pour parler de la température, j'utiliserai aussi l'expression « il fait » que l'on a vu précédemment. On dira « il fait froid » ou « il fait chaud ». La température en France se mesure en degrés Celsius. Si les températures sont positives, on dira « il fait 10 degrés » par exemple. Si elles sont négatives, on dira « il fait moins 10 degrés ». Il est courant aussi d'entendre « il fait moins 10 » sans ajouter degrés derrière. Voici maintenant quelques expressions courantes en lien avec la température. Quand il fait froid, souvent familièrement on dira « il caille » ou « ça caille ». Si le soleil est très fort s'il fait chaud, on dira « ça tape ». C'est aussi une expression familière mais courante. Aussi, lorsque le temps est à l'orage, c'est-à-dire il fait chaud mais humide, on dira il fait lourd. Maintenant, il peut être utile aussi de connaître les verbes et expressions que nous venons de voir au passé. Il fait devient il faisait à l'imparfait, il a fait au passé composé. Par exemple, la semaine dernière, il faisait beau. La semaine dernière, il a fait beau. Il y a devient il y avait à l'imparfait et il y a eu au passé composé. Par exemple, hier, il y avait un beau soleil ou hier, il y a eu un beau soleil. Le verbe pleuvoir devient il pleuvait à l'imparfait et il a plu au passé composé. Il neigeait à l'imparfait pour le verbe neiger, il a neigé au passé composé, toujours pour le verbe neiger. Il grêlait pour le verbe grêler à l'imparfait, il a grêlé au passé composé. Enfin, si l'on veut regarder les prévisions météo à la télé, il vaut mieux connaître ces mêmes verbes et expressions au futur.
Il fait devient il fera au futur simple et il va faire au futur proche. Par exemple, demain, il fera beau. Demain, il va faire beau. Il y a devient il y aura au futur simple. Il va y avoir au futur proche. Par exemple, demain, il y aura du soleil. Demain, il va y avoir du soleil. Le verbe pleuvoir devient il pleuvra ou il va pleuvoir. Neiger devient il neigera ou il va neiger. Et grêler devient il grêlera ou il va grêler. Pour finir, voici quelques expressions courantes en lien avec la météo. Il fait un froid de canard signifie qu'il fait très froid. Il fait un soleil de plomb signifie qu'il fait très chaud. Il pleut des cordes veut dire qu'il pleut beaucoup. Et enfin, le temps est pourri. C'est une expression familière, mais qu'on entend souvent pour dire que le temps est mauvais. J'espère que ces explications vous auront aidé. Vous pouvez trouver des exercices dans les commentaires en cliquant sur les liens. À bientôt dans une prochaine vidéo d'Atlas Être et Savoir.